Сардаана, ан бу концергэ режиссер быһыытынан үлэлээтиҥ, туох ыараханнары көрүстүн? Түөкээннэр атын режиссер быһыытынан туох ыараханнары диэн олох хорошо хамсана сылдьаҕын, олох олорор солоһоох диэн буолар диэн курдук да дьоннору дьоннору ырыаһыттары ханна таххалларын, ханна хайыыларын барытын дьаһайта сылдьаҕын буолар курдук. Эн бу кэнсиэр хайдах сценарийын кылгастык кэпсээ. Сценарийын да. Кимнээх кэлбиттэрий? Биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиттэрэ Сандал, Ника, Алена Яковлева уонна Сара Хаскова. Александр. Кинилэр били концерт кэргэттилэр, аны өссө кимнээҕэр үкүлээбиттэр эҥин диир. Студия иитиллээччилэрэ эҥин диэн. Ону Выпускниктар эмиэ кэллилэр. саһалаан сибидэтэ. Биһи концерт туруорбутугар кыттыыны ылбыттара кимнээр кимнээр. Биһи концерт Концерт туруорбута. Биһи концерт туруорарбытыгар туох Сананы киэргит. Бу БСОШ оскуола Арылхан Үҥкүү бөлөҕө биһиги концерппытын арыйбыта. Онтон Һааскы уол биһиэхэ ведущайдаабыта. Концеры киэргэппиттэрэ Ника, Санна уонна Алена Яковлева. Онно оҕолор студия оҕолоро. Баһыыба Сардаана Үрдүгүгэр Үрдүк ситиһиилэри үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Өссө өссө кэнсиэрдэргэ элбэхтик режиссерда уонна үчүгэй интервью биэрэр буолар.